Республикӕйы социалон-экономикон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон цардимӕ баст уынаффӕтӕ, стӕй закъонвӕрынадмӕ бахӕссинаг ивддзинӕдтыл ныхас цыд республикӕйы хицауады ӕмбырды. Ацыд премьер Дзанайты Барисы разамындӕй. Ӕмбырды райдиан фӕнысан кодтой кадрты ивддзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны ветеринарийы управленийы разамонӕджы хӕдивӕгӕй нысангонд ӕрцыд Джусойты Майран. Ӕмбырды ныхас цыд спорты райрӕзтыл дӕр. Афтӕ Рахизфарсы районы муниципалон исбонадмӕ радтой сӕрмагонд гӕрзтӕ спортивон фӕзтӕ саразынӕн. Уый физкультурӕмӕ спорты райрӕзты ӕмӕ спорт норма жизни программӕты фӕлгӕты. Хицауады сӕрдар фӕнысан кодта ӕнӕниз царды уаг парахат кӕныны ахадындзинад. Профилон министрадмӕ фӕсидт ӕппӕт федералон ӕмӕ паддзахадон проектты архайын. Создание на территории нашей республики современных спортивных объектов, это спортивные площадки, спортивные комплексы, оснащение их хорошим современным оборудованием. Сегодня эта работа должна быть у нас в приоритете. Так что прошу и Министерство спорта нашей республики в дальнейшем активно работать, участвовать во всех национальных проектах, во всех федеральных программах, чтобы эта работа динамично развивалась. Хъӕууонхӕдзарадон фӕлхасгӕнӕг кооперативты материалон-техникон бындур рапарахат кӕнынӕн грантты дӕттыны фӕтк аивта. Ныр программӕйы уӕлтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты ӕмӕ йын ис фылдӕр гӕнӕнтӕ. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ къабазы кусджытимӕ хъӕуы ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнын. Цы ххуысӕй сын ис спайда кӕнын, уый хъуамӕ зоной фидарӕй. Поддержка агропромышленного сектора на территории нашей республики – это приоритетная наша задача. Сегодня очень много механизмов поддержки федерального уровня, также много механизмов поддержки и нашего регионального уровня, поэтому максимально разъяснительная работа должна быть с бизнесом. Все наши аграрии должны понимать, какие все формы поддержки у них есть. А это залог качественной продукции на продовольственных полках наших магазинов.